Agus fáilte go fhíseán nua an seo Learn Irish Online. Fhíseán beagnaí difriúil inniu mar b'fhéidir anna féin is féidir leat é sin fheiceáil sa tiidéal. Ach go bunasach inniu ba méid imirt beagnaín Timeguessr. So na bhío méid labhairt faoin Gaeilge churbe. Bhí méid géirí le tamil nús rudaí cosúil seo a dhéanamh just cluichí imirt agus rudaí a bhíon méid déanamh hana féin. So is iad san a dhéanamh as Gaeilge agus iad a hafid agus iad a chursús an gcainéal seo. So, in Jopa mé gur Timeguessr, níl samhfuil aithne agah ar Timeguessr. Tá sé cosúil le GeoGuessr, má tá aithne agah ar GeoGuessr agus tásúil agam go mbeidh an seans. Agam chun GeoGuessr imirt ar an gcainéal seo go luath freisin ach inniu. Ba mé gur Timeguessr agus go bunasach an cuí bríonn sé. Feiceáil inis. Torfar íomhá, dit, ein íomhá ón stair, beidir íomhá cáúil, so ceann de Hitler, Churchill agus Stalin ag bualadh le chéile I lár an dara cogad damhanda nó beidir just picture ó scoil san Afric sa bhliain 2015. So, pay picture idir an chéad agus sa lá an Johan 2023 agus caithfidh tú továis a dhéanamh, nó guess a dhéanamh ar cé náit a bhfuil tú sa domhan ar an léirscáil seo agus freisin caithfidh tú guess a dhéanamh cén bhliain a bhí an picture seo tógta. Deirc so bhí mé gimmert é seo ó ham go ham cúpla mí ó hin bhí mé gimmert é seo an tam ar fad ach níl sé immer agam le cúpla mí nús beidir inis. So ní bhaid mé roá ceapam tá cluiche seo sír an aisce níl cúnta swet nó inrod so tá sé an ééis go chun imirt. Níl sé an ééis go chun déanamh go maith sa cluiche ach ar aon os ba an nas cís má tá tú géirí tríal ó aonse. So an chéad cheann hana féin tá is againn ceapam dubh agus bán ba sé rih níd trocha nó níd carachar an sin Séabra. Sin Séabra ceapam. Ok, tá sin beagnaín aiste chana féin, ní capal agus Séabra, St. George's Church, so seans má ghuiil mud is sasanna ach freisin an druid seo tá cumas Americánach ar beagnach gúil sé sam sa Stát Aontaithe bitir nua áireach nó áit éigean agus gur lína train é seo. Ach an Séabra tá sin ag sa churasta an beagnaín. Ok. Tá cór an sin, so cai sé bheith níos déanaí ná níd de ceapam. Ach an stíl atá an man seo agus an bólar háis ar an fear seo freisin tá lán éadaí orthu. Ceapam beidir sa carcadí nó sa chuigeadí thosaí siad ag cathú níos lú éadaí an sin ach bhí siad fós an modest ag an am seo ar an uaidh. So tá mbeidh smaoine beidir timpeall ar an céad cogad damhanda ach an ceist mhór I mothéarm mar ba mé rééisin de cógmarach ceapam leis an bhliain. Ba sé thart ar beidir idir 19 sa 19 ceapam. Fan go bheice sin is ba mé go hiomlán mí ceart. Ach an ceist mhór an áit St. George's Church tá cuma an Sassanach ar sin dumsa. Ach an druid seo níl sam cén fá cuma beidir níos Americánaí ar sin nó ach an bowler hat ní raibh sin ach ar churbis na Stát Aontaithe an rá. Ok. Má táimid is Sassanach ceapan caiimid bheith London. So ar mé London mar me guess chun sa féidir am sa zoom in a dhéanamh ar seo. Met an? Mar sin. So it's double click. Ok. Come in London a rá. Níl am ceannáte London. It's come really better. Dúsgart London. Áit éigean cosúil sin. San bhliain. Caidú bheith cormach orinthe tá se an éasca go háirithe má tá tú ag imirt GeoGuessr. Go minic mar GeoGuessr ní caithfidh tú ach an áit amháin. So is dhéanamh tá sé an éasca chun just hit guess inis ach ar nói ní ceapan gur an picture seo tógta. So bhliain 2023.
I ri an céad go down na Beiidir? Dearthann riamh an céad go down na 9-3. Ní teag trídeag, féicear sin an céad ceann ar an gnáil comhéasca sin imricstan. Wow, tá aon de an ní bhíon mé comh sin, tá aontas ar an faoi sin. So 9-3, bhí mé dír ceart an líon ní raibh mé tanú le sin ar chur be réidir nó agsú le sin. Ach rénas agus ní raibh mé 6 kilométer. Ó ná, so go bunas feintí scór an seo, so 5,000 agus 5,000, so 5,000 ar an líon an sin, mar bhí siad ar ceart agus beagnach 5,000 an sin freisin ar an location. Tá insarm agus, an tain rud bhí mé, is am an rá an mouse agam in Neisceart London, ach bhí mé an Neisceart London rá ach ar aonas cuma, tá mé sásta le sin. So tá 5 bhauta agin an sin, an seo ceapam. Ok, so dúirt mé san intro, so féidir bheith i lór Tokyo Beiidir agus seans gur seo Tokyo ach tá mé smaoinemh is Korea South Korea ar nói. Ní léon rud cosúil le seo in North Korea. Ceapan bhfuil cuma sais níos choréach ar na daoine seo. Tá sé sais blurry ach an teanga sin Beiidir níos choréach ach freisin tá cuma sais síneach ar. Ach ní ceapan go bhfuil cuma síneach ar an fear seo. Tá seo Jackar. Maidir leis an líon tá sé le déanaí ceapam ach an tain rud an seo féicear an fón atá aige tá 6 bhfuil mé an zoom in dhéanamh? No. Ní mé an ar an picture. Tá 6 flip phone aige ceapam gur flip phone é sin. Tá sé ag dul mar sin ar a clúsa. Picture size aisteach é seo mar tá sé size blurry. Tá sé déanta ag photographer ag an mar é sin just an stíl a bhí bhaid ceapam size focus gur ar an lad seo agus an cholín sin ar dheis agus gachar eile dhéanam beagnaí níos size blurry. Tá smaoinemh Korea, caiith mé dul Seoul ceapam mar níl clúam céanát eile a bheith mé an rá Seoul ach an ceistmhór an seo cén bhliain I lór Seoul cai sé bheith cearnó gáit ag an I lór Seoul nó a lór caithear ag an mé rá Seoul ach ní mé cínsa so cábhfuil an lór beidir an seo tí bhfuil sé an tíobh seo freisin ach an ordear nach dahraí mé guess agus bhí sé mícear well bhí sé ceart ach bhí sé níos fuide ó an náit ceart. Ok. Ceapan an hairdye. Tá méid fécinn sé an hairdye ní ceapan gur lán daoine go háirithe South Korea 5 bliain óin ag déanamh a cuid grúga cosúil le sin. Is rud sais nu am sé sin. So dearhin go an flip phone just rud atá aige ní sam ní heatnaí an smartphone leis nó rud mar sin agus dearhin go rud amháin ní léon másc arthú ach beidir tá sé roimh COVID. Ok, gabhfuil san níideag ach seans go é seo snógadtí níos lán. Gabhfuil tá, ok, ní raibh sé snógadtí ach fós bhí I bhfad an áit ceart agus bhí seans sepáin. Bhí mé smaoinemh gur cuma sais níos choréach ar an imirt acu an seo ach nó. Ok, cén áit ráid Tokyo? Bhfuil mé an zoom in I dhéanamh seo tá mé níl clúam cén áit bhfuil Tokyo sa Sepáin, Tokyo. Ok, so ba bhór mé sin ní raibh sin go maith 1,000 ar an líon agus sin ar an location beagnach 3,000 so le sin roá ach ar aonas an céad bauta eile ba seo Jackar. Tá Jack orintanta mar chun siad sais picture dubh agus bán chuige ach beidir orintanta is é sin just an stíl a bhí ar an fóseo, orintanta mé féinar tá mé chur rud éigen
tús ar na meán síaltar chuir mé dómh agus bán, sa stíl an is atá. Ag teach ar as bálam zoom in ana bhar an bitreach ní féidlam ceapam ba seo an Jackar. Americá gan dáis na Stát Aontaithe féicear na fergan an seo. Cad é seo? An rud inflatable é? No. Tá com ar cosúil le ceann bó nó muc ach inflatable ach an súil é seo? Béidir, níl cínte. Ok, féic hís an seo an bhfuil vinyl againn hís an seo. Ceam go bhfuil just tá sé comh dúrcha, tá sé Jackar an eáil gur mé gealtain is hús beagnaín ar an scálan ach ceapan go carróí é sin lom. Níl an béidir is vinyl é sin, féicear an stíl atá na colony. Stíl ó 7G nó 8G. Deir na 7G ceapan. Ach seans lei seo na 5G nó béidir 2020. Tá sais réimse mhór I mé cheann idir an pointe is luathar gur féidir bheith an agus an pointe is déine. Deir na 7G ach ní leon muoín agam sa tohas seo. Ní sé éireann gan dáis. Nua áireach, muna bhfuil tú cinnte I gcónaí nua áireach is safe bet é sin. Níl aithne agam ar curbe ar an tíreolaíocht. Nua áireach Brooklyn, cén fá nach níon muid é sin. 9-7 béidir ach níl an cinnte. Ok, bhí sé nua áireach ar aonas, so sin cearclóir. 9-8. Le ceann cóid Jackar sin tá mé sais sásta le sin. Ó, ní áhas agam girls is Curtis tugta agam an seo. Giant inflatables, inflatable bhí an passes window during Macy's Thanksgiving Parade. Ok. Sais leisleach, níl sam cén fáin nach chun na colony ag fécinn ar an inflatable, tá sin bhhaid níos spragúil an camera ach siar an sin béidir ní rá an méid sin cameraí acu. So nua áireach cén áit níos mó Manhattan é sin, is ní raibh riomh nua áireach so níl clúan cén áit é sin. Ach trí ceann déanta, gá ceann fáca, gesínta go bháin déanta againn, gesú fása go bháin déanta againn, ges sácmhá, so is ges meánach déanta againn. Ok, ba seo bhád níos éasca, mar tá JFK agin sin, JFK ceapam, bhuaigh sé an tógáin 9-60 béidir, 9-59, 9-60. Hartar an am sin ceapan fuair sé bás 9-63. An bhfuil é seo an lá fuair sé bás, mar tá an tamánaí acu an sin. An lá fuair sé bás nar scoilú é, bhí sé cosúil le sin, bhí sé an sin lena fheiceáil is dóilm gur sin a fheiceáil. Bhí sé Greenver an lá sin agus bhí an cór cosúil le seo. So man tá sé, mar dúirt mé orintha bíonn sais picturí atá cáiliúil ar an cluiche seo, ón star. Sais picture a aonn tú níl sam I leabhar star nar tá tú ag an scóil na ruding cosúil le sin. So ceapan 9-63, fuair sé bás I Dallas nach cha? Now, seans ní é seo an lá fuair sé bás ar curbe ach níl aon rud eile agam really. Agus ba mé sais congur freisin leis an linn, so during Dallas. Is that Dallas an uair? Nachfuil? Rénos. Ok, tá seanna féin 9-62. Ceapan fuair sé bás 9-63. Ach níl mé cinnte. Díreach ar an buinte 9-63 agus ní raibh 2 kilometer freisin, so gan náis tá sin an lá fuair sé bás.
Ok, ítach, tá muid ras sa game an seo ag níl beidir bheith sin níos fearr ag tús an cluiche dá gurthan sais aim, agat tá mai géirí sam 50,000 pointáil nó 30,000 pointáil, cad tá mé ar is 30,000. Ok, so tá mai géirí 38 beidir míle áil. Ok, tá muid san éigeopt an seo. Ceapam. Ok, maidir leis an stíl. Tá stíl sais Americánach orthu. Mé swinine man is an pyramids é náit eile. Tá pyramids eile sa domhan ach chun bhéarnach na mé cinnte cén áit bhfuil siad. Ach ceapan, de an ná ní éon Timeguessr iirecht chun sais, trick nó class a imirt. De an ná cosúil leis an JFK one, má cheapan tú, ok, sé seo an lá for JFK boss, tá ceart agad. Freisin níl clú am cén áit. Ceapan na pyramids tá siad beidir ór ar clig nó gá ór ar clig taobh muid a Cairo. An againn Giza? Hús ar neamhscoil? No. Well, tá sé muid faoin tú an aga, so ní bhaid sé ar neamhscoil. Ok, so beidir á sé ag na suile seo. Níos seans agam really hon. Guess níos fearr ar an location í dhéanamh. Seachas é sin í dhéanamh. Ach, an bhliain. Caithfí sé a bheith idir. Caithfí sé a bheith tar éis an dar chugad domhanda, ok? So idir 95 a beidir. Tá sé an-grainy, Sa rih 98 méid smaoinemh. 97 go leisceil sin an sa safe bet an seo. Ach, tá sam go lei seo an ledránach tíomh má tá just an seo ag labhairt faoi beidir go sé mar seo, beidir go sé mar sin. Dearhin níos luatha ná 97, na 60 96. Ceapan mar arís tugann sé an sais an Cursies ditch tar éis an tú an sais an guess. Tá mé sin na beidir bhain Egypt amach an nafsblach ag an am sin. Beidir sin an rud atá siad ag céileora nó beidir just tá siad ag imirt an trombón an trumpis ní sam cén. Or le sé sin, 96, 96 ceartlóir ceannáit bhéimiid, so tá Giza ar an neamhscoil bhíimiid bhád níos congra. Agus níos ach beidir 10 km ó Cairo, bhí mé swinine go raibh na pyramids a bhád níos mó mach faoin tua. Ach ar so sin é ceapam, jo mé sais review an seo nó leirmheas níos sin an focail. Ach review an so 3,000 pointe. Tá mis sásta le sin rééis ní sé imirtham le cúpla mí nús a bhí mé beidir beagnaín rostaí ach ceapan gach guess a rinne man sin seachas an ceann sa Siopáin. Bhí sé sáca ach fuain mé taithme sin. So, buic sa bheith ag fécins ar sin gais má tá tú fós ag fécins ar inistam le hell sna tráchtaireachtaí thíos an daithníonn é seo libh ar bhaith libh níos mó fhíseán cosúil seo a fheiceáil mar tá mé lánsásta chun fhíseán cosúil seo a fheiceáil even though mar dúirt mé geoguessr le imirt an éigean ar gnáil seo. Agus, ceapan bhaid sé deas, má tá sibh just an a bheith an éisteach le bíon níos mó Gaeilge agus go ná Gaeilge and not Gaeilge ag labhairt faoin Gaeilge. Mar bhíonn siad ag déanamh go minic ar tteagmháil agus ar radaí na Gaeltachta freisin. Just sais go ná rudaí a bhíonn tú ag fécint ar i béarla nó aon teanga eile de cé teanga chun an sais rud céine a bheith ar fáil as Gaeilge. Ach, spíd agháil lumps na tráchtaireachtaí thíos guys má haithníonn sé leat ba mé ras le cúna dé go luath le físeán eile cosúil seo. Agus má tá tú gur Timeguessr i imirt ba an nasc thíos tá sé gan an ar an eisce agus tá sé go hiontach. So, míle buchas guys, slán agus bannacht.